¿Cómo está mi gente? Estamos aquí en un video para el canal de Raúl Fernández. Estamos aquí de regreso de Go Cars Go. Y vamos a entrar a la carrera de Sacred Ground. Me toca con el Monkey Boy, el mono, la carrera de los indios. Esperen, ahora sí continuamos el video. La carrera. Hacemos un poco la de Mario Kart y Diddy con Racing. Y comienza la carrera. Cuidado. No. Tengo que ganar. Sí. Justo en el blanco. La victoria es mía. No. Soy el segundo lugar, chicos. El segundo lugar. Lo hice, chicos. El segundo. Bueno, gente, encontremos el video la próxima vez en Go Cars Go. Por favor, suscríbase a mi canal y comente con sus amigos. Hasta pronto. Nos vemos.